damai sejahtera Allah menyertai Anda dan saya. Melalui kasih anugerah Yesus Kristus, Juru Selamat kita yang luar biasa. Salam Advent bagi kita semua. Hari ini kita disatukan dalam satu pengharapan Advent yang sama. Kita sama-sama sedang menanti Kristus Yesus yang sedang datang. Advent itu bukan hanya kalender gereja. Setiap kali tiba musim Advent, kita disedarkan kembali untuk ingat tentang apakah kita sudah atau sedang membuat persiapan yang terbaik sementara menantikan Kristus yang sedang datang. Musim Advent juga mengajak kita untuk meluangkan masa menilai diri sendiri tentang keeratan hubungan Anda dengan Kristus Yesus, supaya apabila Kristus datang, kita dalam keadaan siap siaga menerima keadaannya. Jemaat Tuhan sekalian, topik yang akan kita renungkan bersama hari ini adalah pemimpin sebagai ejen kasih. Setujukah Anda jika saya katakan, tidak kira apapun peranan kita dalam dunia hari ini, kita semua adalah seorang pemimpin. Sama ada kita berperanan sebagai seorang padri ke, reverend, pastor, seorang bapa, seorang ibu, seorang guru, atau EJK kampung, atau majlis gereja. Apapun posisi dan peranan Anda dalam masyarakat hari ini, apabila Anda berpengaruh terhadap seseorang, Anda sedang memimpin dia, dan Andalah seorang pemimpin. Dan inti dari cara atau gaya kepemimpinan kita kepada semua orang sebagai pengikut Kristus adalah kasih. Apabila kita bercakap tentang kasih dalam kepemimpinan, selalu timbul satu persoalan yang seringkali membebankan fikiran kita, yaitu apa yang saya perlu lakukan. Apa yang saya perlu lakukan sebagai seorang pemimpin untuk memiliki kasih yang cukup buat Tuhan dan sesama. Pertanyaan ini agak berat, sebab ia berfokus kepada apa yang kita perlu lakukan, yaitu apa yang saya perlu lakukan sebagai seorang pemimpin. Dan jika Anda sadar atau tidak, persoalan ini selalunya mengubah kasih yang sepatutnya dialirkan tanpa syarat menjadi kasih yang bersyarat, menjadi kasih yang membebankan. Sebab ada orang-orang yang berfikir, kenapa kasih tanpa syarat perlu wujud? Kenapa kasih tanpa syarat perlu diberikan kepada yang tidak layak? Kenapa saya harus mengasihi sedangkan orang yang saya kasihi tidak mengasihi saya? Kenapa saya harus mengasihi sedangkan orang bully dan aniaya saya? Kenapa saya harus mengasihi sedangkan orang hanya mempergunakan saya hanya untuk kepentingan diri mereka sendiri saja? Bila ada keperluan, baru cari. Tapi bila tak ada keperluan, nak tanya khabar pun tak. Apatah lagi untuk berjumpa minum kopi bersama. Semakin kita berusaha untuk jadi lebih mengasihi, jadi lebih memahami, jadi lebih sabar atau lebih berempati, ada masa-masanya kita akan berasa letih sendiri. Sebab perlu diakui bukan mudah untuk mengasihi tanpa syarat seperti Yesus Kristus. Bukan mudah untuk memahami karakter, niat orang-orang yang ada di sekeliling kita. Bukan mudah untuk bersabar dan terbuka dengan pendapat orang di sekitar kita. Dan bukan mudah juga untuk berempati jika kita sendiri tidak mengalami situasi atau keadaan yang sedang dialami oleh orang yang sedang kita berhubung. Tetapi hari ini kita akan ubah persoalan yang telah
kita sebutkan tadi, yaitu daripada soalan apa yang saya perlu lakukan kepada bagaimana Tuhan memampukan kita menjadi ejen kasih-Nya. Ya, bagaimana Tuhan Yesus memampukan kita menjadi ejen kasih-Nya. Ya, daripada kita fokus kepada diri sendiri, kenapa kita tidak fokus kepada kuasa Tuhan? Ya. Jadi, melalui soalan yang baru ini, Anda dan saya akan merasai bahwa kasih itu bukan beban. Ya, kasih itu bukan beban yang kita tanggung setiap hari. Tetapi melalui kasih itulah kita akan merasakan kuasa Tuhan yang mengalir dari anugerah Tuhan yang tidak bersyarat. Kasih itu adalah tindak balas kita kepada anugerah Tuhan. Apa itu tindak balas kita? Jemaah Tuhan sekalian, kita bertindak balas kepada sesuatu hanya jika kita menerima sesuatu. Jika kasih adalah tindak balas kita, ini bermakna kita tidak memulakan kasih itu. Tetapi kita terlebih dahulu yang menerima kasih Tuhan itu. Oleh kerana kita terlebih dahulu menerima kasih Tuhan itu, maka kita sepatutnya dengan bebas boleh mengalirkan kasih itu kepada orang di sekeliling kita. Jadi untuk memahami lebih lanjut tentang kasih adalah tindak balas kita kepada anugerah Tuhan, marilah dengar kebenaran Injil yang menjadi asas kepada segalanya. Dan inilah ayat kunci yang akan membebaskan kita untuk menjadi ejen kasih tanpa syarat dalam kepimpinan seharian kita. Mari buka Alkitab dalam surat Paulus kepada jemaah di Roma, yaitu Roma bab 5 ayat 8. Roma bab 5 ayat 8. Akan tetapi Allah menunjukkan kasih-Nya kepada kita. Ketika kita masih orang berdosa, Kristus telah mati bagi kita. Ketika kita masih orang berdosa, Kristus telah mati bagi kita. Haleluya. Amin. Kasih yang sejati, yang membolehkan kita menjadi ejen kasih Tuhan dalam kepimpinan, bukan berasal daripada kita sendiri. Tetapi kasih itu berasal daripada Tuhan Yesus Kristus sendiri. Apabila kita menerima Tuhan Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita, sekaligus kita menerima kasih itu. Kasih Tuhan yang kita terima itulah yang ada dalam diri kita, yang mencetuskan kasih dalam kepimpinan seharian kita dan menjadikan kita ejen kasih kepada orang di sekeliling kita. Jemaah Tuhan sekalian, pemimpin yang dapat menjadi ejen kasih adalah pemimpin yang sadar diri bahwa kasih yang mengalir melaluinya adalah kasih yang diterima daripada anugerah Tuhan Yesus Kristus. Siapakah kita sebelum menjadi ejen kasih? Setiap manusia mempunyai kelebihan dan kelemahan. Anda dan saya, kita telah dibentuk oleh amalan, oleh budaya, seharian dalam komuniti di sekitar kita. Tidak dapat dinafikan juga hari ini kebenaran firman Tuhan dan doktrin-doktrin gereja juga membentuk cara fikir dan gaya hidup seharian kita. Tetapi sampai hari ini masih ada yang percaya bahawa pemimpin yang berkesan itu datang dari kekuatan dan kebijaksanaan manusiawi pemimpin itu sendiri. Yang kita mahukan kasih yang bersih, kasih yang murni, dan tanpa celah. Tetapi setiap dari kita tahu bahawa kasih seringkali tercemar oleh keangkuhan dan keegoan atau kepentingan diri kita sendiri. Biar saya berikan satu contoh yang jujur daripada diri saya sendiri. Saya pernah terlibat dalam satu projek pelayanan. Saya bekerja keras dalam projek itu, memberikan masa, tenaga,
buah pikiran. Dan ketika itu saya benar-benar yakin bahwa saya melakukannya untuk Tuhan. Tetapi apabila proyek itu selesai, saya sedar dalam hati saya ada satu suara kecil berkata, harap-harap ada orang nampak pengorbanan saya dalam proyek ini. Dan harap-harap ada orang puji saya betapa gigihnya saya terlibat dalam proyek ini. Dan ada juga harapan yang lain. Harap-harap melalui kerja keras itu adalah sedikit berkat diberikan untuk saya. Jemaat Tuhan sekalian, kasih yang sepatutnya menjadi anugerah yang mengalir keluar daripada saya tercemar. Kasih itu bertukar daripada kasih tanpa syarat kepada kasih bersyarat. Saya mengasihi Anda supaya Anda boleh mengasihi saya kembali. Inilah kelemahan yang kita bawa dalam kepimpinan hari ini. Namun puji Tuhan, Injil Kristus Yesus menyatakan bahwa Tuhan Yesus mengasihi semasa kita sedang berdosa. Tuhan Yesus mengasihi walaupun Yesus tahu kita tidak akan mampu balas kasihnya sampai bila-bila. Tuhan Yesus tidak tunggu kita jadi sempurna untuk mengasihi kita. Apabila kita memimpin dengan kekuatan daging, kita cenderung untuk membuktikan nilai diri melalui pencapaian luaran. Ramai pemimpin percaya bahwa untuk dikasihi oleh Tuhan dan dihormati oleh jemaah, mereka harus menjadi pemimpin yang sempurna. Mereka harus menggunakan topeng kesempurnaan. Mereka tidak boleh kelihatan lemah, tidak boleh kelihatan gagal, dan mereka perlu ada jawapan untuk segala sesuatu soalan. Tak boleh jawab tak tahu. Perlu jawab. Dan ada kalanya jawapan yang diberikan sebenarnya meleset, menyimpang, menyesatkan. Hanya kerana tak nak nampak gagal. Tak nak nampak lemah. Dengan kepimpinan yang menggunakan kekuatan daging, juga secara tidak sadar, kita akan berfikir, jika pelayanan saya berjaya, barulah Tuhan sayang saya. Atau jika gereja saya penuh, barulah orang nampak saya pemimpin yang hebat. Kasih yang bersyarat seperti itu adalah beban yang sangat berat bagi seorang pemimpin. Sebab mereka bukan sedang melakukan hal itu untuk Tuhan. Tapi mereka sedang cuba ambil hati Tuhan melalui usaha sendiri. Dan mereka lupa bahawa dalam kekristenan, mereka adalah penerima hadiah. Penerima anugerah. Jadi apabila mereka cuba ambil hati Tuhan dengan usaha sendiri, hal itu amatlah membebankan kehidupan seharian mereka. Kita sering berfikir berkat Tuhan hanya kelihatan dalam bentuk kejayaan. Ya. Dalam bentuk bangunan gereja yang besar. Oh, gereja itu diberkati Tuhan. Sebab dulu daripada gereja kayu, sekarang sudah gereja batu. Yang cantik. Ya, gereja itu diberkati Tuhan. Sebab dulu keuangan mereka sedikit, sekarang keuangan mereka sudah stabil. Oh, gereja itu diberkati Tuhan. Sebab ramai orang kenal gereja itu. Tapi bukti kasih Tuhan Yesus Kristus bukan pada hebatnya baik Allah, bukan pada kejayaan-kejayaan kita, melainkan salib Kristus.
Tuhan Yesus tidak menunggu kita berjaya untuk menunjukkan Dia mengasihi kita. Sebaliknya Tuhan Yesus menunjukkan kasih-Nya di tempat yang paling hina, yang paling menyakitkan, paling memalukan, yaitu di kayu salib. Ini bermakna kasih Tuhan Yesus tidak bergantung pada prestasi atau KPI pelayanan kita. Teks Alkitab tadi jelas mengatakan Roma pasal 5 ayat 8 sebenarnya membebaskan kita daripada seorang pemimpin yang mengejar kesempurnaan. Perhatikan kata ketika kita masih berdosa dalam ayat itu. Tuhan tidak berkata, saya akan mati bagi kamu apabila kamu berhenti mengutuk orang lain. Ya, Tuhan juga tidak berkata, balik bersihkan diri kamu dulu, baru datang jumpa saya. Tuhan Yesus juga datang, wujud ke dalam kekotoran kita. Bagi seorang pemimpin, kita tidak perlu lagi menjadi superhero rohani untuk dilayani atau dikasihi oleh Yesus Kristus. Kasih Tuhan mendahului pertobatan kita. Tuhan Yesus mati untuk kita semasa kita masih menjadi musuh Allah, semasa kita masih gagal, dan semasa kita masih tidak layak. Apabila kita memahami teks firman Tuhan ini, yaitu Roma 5 ayat 8, kita tidak perlu lagi hidup dalam topeng berpura-pura suci. Kita pasti menjadi pemimpin yang tulen ataupun otentik. Kita juga boleh berkata kepada diri kita sendiri, saya pemimpin yang tidak sempurna, tetapi saya dikasihi oleh kasih Tuhan yang sempurna. Amin. Haleluya. Jadi, jangan memimpin untuk mendapatkan kasih Tuhan, tetapi memimpinlah dari rasa syukur karena kita sudah terlebih dahulu dikasihi oleh Tuhan. Ingatlah hal itu. Kitalah yang terlebih dahulu dikasihi oleh Tuhan, dan kasih itu telah ada dalam diri kita. Amin. Apabila kita memimpin dengan kekuatan Roh Kudus, kita tidak akan hancur apabila kita gagal. Karena nilai diri kita bukan pada kejayaan. Kita tidak akan sombong apabila berjaya, karena kita tahu itu semua berkat anugerah Tuhan. Kita akan melayani orang lain dengan empati dan belas kasihan, karena kita sadar kita juga adalah pendosa yang telah dimerdekakan oleh kasih Yesus Kristus. Kita adalah penerima hadiah atau anugerah Tuhan yang luar biasa. Kasih Yesus luar biasa, amin. Kasih Yesus dahsyat, amin. Kasih Yesus anugerah yang hebat dan tidak bersyarat. Haleluya. Terimalah pengampunan daripada Tuhan Yesus Kristus, dan kongsikanlah anugerah yang luar biasa dan memerdekakan itu kepada orang di sekitar kita. Apabila Anda berasa lemah, putus asa, tawar hati, atau Anda berasa gagal dalam kepimpinan Anda hari ini, jangan cari kekuatan baru. Anda hanya perlu kembali ke salib, terima semula pengampunan itu, dan biarkan kasih Tuhan yang Anda terima itu mengalir melalui Anda. Setelah kita diselamatkan, setelah kita diampuni, setelah kita dibebaskan, adakah kita harus duduk diam sahaja? Tidak. Apa yang perlu kita lakukan? Jadilah tangan Tuhan, atau pemimpin yang menjadi agen kasih dalam kehidupan seharian. Ingatlah, Tuhan panggil kita untuk mengasihi dan melayani. Baik itu semasa di rumah bersama keluarga ataupun saudara, baik itu semasa di pejabat bersama sahabat-sahabat, baik itu semasa di gereja bersama dengan jemaah-jemaah ataupun rakan-rakan sepelayanan ataupun rakan-rakan seiman. Mengasihilah dan melayanilah. Amin. Haleluya. Seterusnya mari kita lihat bagaimana kasih yang mengalir ini berfungsi dalam dua aspek kehidupan kita. Setelah kita menerima anugerah, jangan duduk diam.
jadilah tangan Tuhan dan salurkan kasih Tuhan kepada orang lain. Kasih yang kita terima tidak dimaksudkan untuk terhenti pada diri kita sendiri saja. Ia mesti mengalir keluar. Terdapat tempat di mana Tuhan memerintah melalui undang-undang dan akal. Ini termasuklah pemerintahan, perniagaan, keluarga, dan sekolah. Di tempat ini, kasih kita mengambil bentuk yang sangat praktikal dan nyata. Tanggung jawab dan keadilan. Ejen kasih di sini bermaksud Anda menjadi pemimpin yang taat, berintegriti, dan adil dalam struktur dunia hari ini. Ini adalah cara kita mengasihi orang di sekitar kita melalui etika kerja yang cemerlang. Mengapa hal ini penting? Sebab Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang cintakan keadilan. Bayangkan Anda seorang pemimpin Kristen di sektor kerajaan atau swasta. Tuntutan menjadi ejen kasih di sini sangat nyata. Seorang pemimpin Kristen menjadi ejen kasih bukan hanya dengan berkongsi ayat suci, tetapi dengan menolak rasuah, memastikan kenaikan gaji yang adil untuk semua orang, dan memimpin dengan accountability yang tinggi. Apabila seseorang pemimpin menolak rasuah, dia bukan hanya mematuhi undang-undang. Dia sebenarnya sedang menunjukkan kasih. Dia melindungi dana awam yang sepatutnya digunakan untuk hospital, sekolah, atau membantu rakyat miskin. Dia melindungi hak orang lain yang lebih memerlukan. Inilah kasih kepada sesama melalui integriti. Apabila Anda membuat keputusan yang adil dalam perniagaan, itu adalah sesuatu yang disebut sebagai accountability, ataupun tindakan kasih. Walaupun ia merugikan Anda sedikit, tapi demi melindungi pekerja yang lemah atau kerana ingin menjamin peluang yang sama rata, sebenarnya Anda melalui accountability sedang mengalirkan anugerah yang telah Anda terima daripada Yesus Kristus. Anda memimpin dengan bebas daripada ketakutan akan kehilangan uang, kerana nilai diri Anda telah ditemukan sepenuhnya dalam Kristus Yesus. Kasih di alam dunia ini adalah tentang melakukan tugas yang membosankan dan sukar dengan kualiti yang tinggi. Karena Anda tahu bahawa Anda sedang melayani Tuhan melalui pekerjaan Anda. Terdapat tempat lain juga di mana Tuhan memerintah, dan ini adalah melalui Injil dan Roh Kudus. Ini adalah konteks gereja, kumpulan sel, atau sesi praise and worship. Di sini kasih kita mengambil bentuk yang berbeza. Ia adalah pengampunan dan penyembuhan, bukan penghakiman. Mengapa ini penting? Karena disinilah kasih yang membebaskan itu mesti dipamerkan secara paling jelas. Kita adalah community yang diampuni, dan kita mesti menjadi community yang mengampuni. Sebagai pemimpin jemaah atau kumpulan sel, kasih bermaksud menyambut orang yang gagal, bukan sahaja yang berjaya. Kita tidak boleh menjadikan gereja sebagai museum orang-orang suci yang sempurna. Gereja adalah hospital bagi orang-orang berdosa yang diampuni. Mari bayangkan senario ini. Ada seorang jemaah yang aktif, tapi pada suatu hari dia tersalah langkah. Dia melakukan dosa yang memalukan. Dia gagal secara terang-terangan dalam rumah tangganya. Apabila ini berlaku, apakah tindak balas pemimpin yang menjadi ejen kasih? Pertama, kalau dia seorang pemimpin yang memberi reaksi daripada kedagingannya, pemimpin itu akan menuntut penyesalan yang sempurna terlebih dahulu. Kamu mesti bertobat dengan sungguh-sungguh. Dan menjauhi orang itu serta menghukumnya. Kamu tidak boleh buat itu di gereja. Kamu tidak boleh buat itu di gereja. Dan ini adalah kepemimpinan yang berdasarkan undang-undang. Berbeza dengan pemimpin yang
menggunakan reaksi Injil. Agen kasih tidak hanya menuntut penyesalan. Memang penyesalan itu penting, pertobatan itu penting. Sebaliknya, pemimpin ini akan mengumumkan anugerah Kristus yang mengampunkan jemaah yang tersalah langkah itu. Kita mesti berani menawarkan penyembuhan Injil terlebih dahulu. Maksudnya kita mengingatkan orang itu, nilai Anda dalam Kristus tidak berubah. Anda diampuni. Mari, mulakan semula kehidupan Anda bersama dengan Yesus, bersama dengan pengampunan yang telah Anda terima. Selepas itu barulah pemuridan boleh berlaku. Pemuridan yang berkesan tidak akan berakar jika ia tidak didahului oleh penyembuhan Injil. Apabila seorang jemaah tahu mereka telah diampuni, mereka bebas untuk berubah. Kasih ini adalah buah daripada Roh Kudus yang bekerja dalam diri kita. Jemaah Tuhan sekalian, kepimpinan kita bukanlah mengenai beban untuk menjadi sempurna, tetapi mengenai kebebasan untuk mengalirkan apa yang telah kita terima, yaitu kasih Tuhan. Oleh kerana keselamatan kita terjamin oleh anugerah Tuhan, kita bebas untuk melayani jiran kita tanpa rasa takut atau perlu bergantung pada pengiktirafan manusia atau pujian manusia. Kita boleh melayani yang miskin dan yang terpinggir, walaupun mereka bukan dari denominasi kita, kerana nilai diri kita telah ditemukan sepenuhnya dalam Kristus. Saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus sekalian, kita telah melihat bahawa panggilan kita sebagai pemimpin, sebagai agen kasih tidak bermula dengan apa yang kita sendiri lakukan, tetapi ianya bermula dengan apa yang telah dilakukan oleh Tuhan Yesus kepada kita. Kasih bukanlah beban yang mesti kita pikul, tetapi kasih adalah kuasa yang mengalir daripada anugerah Tuhan yang tidak bersyarat. Sebagai seorang pemimpin yang berkesan, pemimpin Kristen yang berkesan, Anda adalah orang yang perlu memiliki akar yang dalam kebenaran firman Tuhan. Dan pemimpin yang berakar dalam firman Tuhan, mereka mengetahui bahawa mereka telah diampuni sepenuhnya semasa mereka masih berdosa. Sebagai pemimpin yang berkesan, kita juga perlu mengalirkan kasih daripada tindakan seharian kita, iaitu amalan seharian kita. Jadi seorang pemimpin yang berkesan melaksanakan kasih itu melalui keadilan di tempat kerja dan pengampunan di gereja. Sekarang marilah kita fokus kepada satu perkara yang membebaskan seorang pemimpin, yaitu kebebasan untuk mengasihi. Oleh kerana keselamatan kita terjamin sepenuhnya oleh anugerah Tuhan, kita tidak perlu mencari pengiktirafan manusia lagi. Kita tidak perlu bergantung pada like di media sosial ataupun pujian daripada bos atau tepukan daripada jemaah. Nilai diri kita telah ditemukan sepenuhnya dalam Yesus Kristus. Inilah yang akan membebaskan Anda dan saya untuk menolak rasuah tanpa rasa takut hilang kedudukan. Inilah yang akan membebaskan Anda dan saya untuk menyambut orang yang gagal tanpa takut image Anda ataupun gereja tercemar. Inilah yang membebaskan Anda dan saya untuk melayani yang miskin dan yang terpinggir, walaupun mereka bukan daripada denominasi kita sendiri, walaupun mereka tidak akan pernah membalas budi kita. Karena kita tahu, walaupun mereka tak akan ada kemampuan untuk balas, Anda dan saya, kita sudah kaya dengan kasih Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Ya, kita mengasihi bukan untuk mendapatkan apa-apa. Ini adalah buah daripada Roh Kudus yang bekerja dalam diri kita, yang mengalir daripada Injil yang membebaskan kita. Sebagai agen kasih, Advent adalah masa untuk mengingati bahawa Tuhan datang ke dunia kita
di tengah-tengah semua konteks kepelbagaian Malaysia untuk memberikan pengampunan dan kehidupan. Sebagai agen kasih, seruan kepada kita hari ini adalah, pertama, kembali ke salib setiap hari untuk menerima pengampunan setiap masa. Janganlah memimpin daripada kehausan. Janganlah memimpin daripada kekecewaan. Setiap pagi, kalau boleh, kembali ke Roma bab 5 ayat 8. Ingatkan diri anda sendiri. Saya sudah diampuni. Saya sudah dibebaskan. Ambil masa 5 minit untuk menerima anugerah ini sebelum anda memulakan rutin harian anda. Kedua, biarkan Roh Kudus mengalirkan kasih Tuhan Yesus melalui kita kepada orang di sekitar kita. Tanyalah Roh Kudus, bagaimana hari ini saya boleh menunjukkan integriti saya? Bagaimana hari ini saya boleh mengasihi orang di sekitar saya melalui etika kerja yang cemerlang? Bagaimana saya boleh mengumumkan penyembuhan Injil kepada rakan-rakan saya yang memerlukan? Jadi jemaat Tuhan sekalian, laksanakanlah ini semua. Ya, inilah kasih yang perlu ada dalam setiap pekerjaan dan pelayanan kita, baik di gereja, di tempat kerja, di rumah, ataupun di mana-mana saja. Ketiga, memimpinlah dengan bebas. Memimpinlah dengan kasih yang bebas. Ya, bebas dari ketakutan, bebas untuk mengasihi tanpa syarat. Jadi jemaah Tuhan sekalian, inilah kehidupan seorang agen kasih. Seorang agen kasih adalah pemimpin yang berani. Bukan sebab mereka kuat secara alami, tetapi kerana mereka tahu bahwa yang bersama dengan mereka adalah Tuhan Yesus Kristus yang telah mengasihi mereka terlebih dahulu. Dan oleh kerana mereka sedar akan hal itu, mereka mahu menjadi agen kasih. Jadi jemaah Tuhan sekalian, marilah kita semua menjadi pemimpin yang memiliki kasih Tuhan Yesus. Bukan sekadar memiliki, tetapi mengalirkannya keluar kepada orang lain. Ya, pemimpin sebagai agen kasih amatlah diperlukan dalam pelayanan gereja-gereja hari ini. Amatlah diperlukan dalam keluarga-keluarga Kristen hari ini. Amatlah diperlukan dalam community Kristen hari ini. Jadi jangan lupa jemaah Tuhan sekalian, marilah jadi pemimpin yang berani memimpin orang lain dengan kasih. Jadikan hidup anda pemimpin yang berani menjadi agen kasih. Demikian firman Tuhan. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang di syurga, kami bersyukur untuk kebaikan Tuhan. Hari ini Kau mengingatkan kami tentang diri kami, yaitu kami adalah pemimpin yang sepatutnya, seharusnya menjadi agen kasih. Biarlah setiap orang yang melihat renungan hari ini, khotbah hari ini ya Tuhan, mereka dipulihkan, dihiburkan, disemangati kembali untuk terus berada dalam jalan Tuhan, mengikuti Tuhan dengan penuh rendah hati, dan menjadi saluran berkat, menjadi tangan Tuhan untuk orang di sekitar kami ya Tuhan. Terima kasih Tuhan Yesus. Inilah doa kami satukan dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami bersyukur dan berdoa. Amin. Semoga anugerah Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita semua. Amin.